Чӑваш Енре Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсем час-часах иртеҫҫӗ. Ҫурлан пӗрремӗшӗнчен пуҫласа улттӑмӗшӗччен Шупашкарта пӗрремӗш хут йывӑр атлетикӑпа ҫӗршыв чемпионачӗ иртет. Ҫак кунсенче пирӗн пата чи паллӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем тӗнче шайӗнче иртекен чемпионата каяссишӗн тупӑшӗҫ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнакансене питӗ тимлӗ суйланӑ. Ҫын виҫисене шута илсе пайланӑ ушкӑнсенче 15 арҫын тата 12 хӗрарӑм пулмалла тесе палӑртнӑ. Чӑваш Енрен ӑмӑртӑва пурӗ тӑватӑ спортсмен хутшӑнать. Паяна маунтинбайк центрӗнче хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ӑмӑрту умӗн шӑм-шакка ҫемҫетмелли тӑхӑр лапам тунӑ. Чемпионата курма килекенсем ҫинчен те манман. 200 ытла спортсмен. Вӗсем 50 регионтан, 50 ытларах та пулма пултарать килсе ҫитеҫҫӗ пирӗн пата. Ыран 1 августра ӑмӑрту пуҫланать. Пуҫлаҫҫӗ ӑмӑртӑва чӗм пӗчӗк виҫеллӗ хӗрарӑмсем, 48 килограмран ҫӑмӑлрах хӗрарӑмсем. Вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерес тӗллевпе спортсменсемпе тӳресем, специалистсемпе хӑнасем спортри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Допингпа иртӗннине хирӗҫ кӗрешесси, ҫамрӑк спортсменсене хатӗрлесси тата ытти те. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Филатова, Александр Петров.